Mfundisi ukwenzela ukuthi right. Okay. Ungaya-ke baba. Hayi, uthi uyaya usayolungisa ipulpit, usayolungisa ipulpit. Hallelujah. Amen. Iinkokheli zonke zamabandla, ndibulise oomama bonke, ndibulise ke ulutsha egameni elihle leNkosi yam uYesu Kristu. Man, uyabona ke into yophathiswa kwento kaThixo ingcwele iyabonga. Mandibonge igama leNkosi. UThixo sebethethile kwavakala. Ngoku ingcwele ke ngoku ifuna okokuba iqhutywe ngesingqele le nto. Uvele ubone uba ayisoze Ifuna wena futhi uze ngecala. Bawo, xa sebuthethe kakuhle bawo. Yes. Into ephambili leyo emandiyithethe njalo nje kuvakele. Yeah. Kufitshane kakhulu. Akho nento engaka ya endizanayo, akho nto ingcono endizanayo phezu kwale into ke sele ibekwe kule ndawo. Mandibonge igama leNkosi. Nkosi yam. Eyona nto engathi ithim yakho bawuxesile ithi ngaphezu kwazo zonke izinto esijongene nazo. Mandibonge igama leNkosi. Amen. Masisuke thina sibe nokholo ologqitha konke. Gqitha konke. Mandibonge igama leNkosi. Ke. Andazi noba uyivile na le ncwadi incoko lwapha. Amadoda. Andizushumayela. Yeah. Eyona nto Umvangeli uMarko le utata nkosikazi lapha. edibana nayo xa ifika kuYesu, ifika uYesu evukelwe bubuhlanga. Yeah. Mandibonge igama leNkosi. Yey. Ze sibambe le nto, ithemba lakhe lomfazi Apho aqonda khona okokuba uzawuphila khona. Yeah. Kodwa uthi xa efika ngokuba uBhomoyi wafike rejectwa nguYesu, uYesu uqobo lwakhe evukelwe bubuhlanga. Yho. Nkosi yam. Malibongwe Yeyi. igama lenkosi. Wathi uYesu phambi koba sibheke kwabangaphandle maniqale kuhlanga lethu. Yeah. Yeah. Qala apha endlini. Malibonge igama lenkosi. Ah. Njalo nje siphila ke kwixesha elinjalo elithubani ukuza bukolulela isandla akujonge ezinkopheni zamehlo akubone okokuba ungubani kabani, njalo nje uvelaphi usiyaphi. Yho. Abanye bajonge okokuba unantoni na ukuza kuncede ukwenzela okokuba ngomso naye akuxakeka ukwazi okokuba ubuyisa uncedo ebekuncede ngalo. Ah. Kodwa Atsho la. uthi uXesibe against all odds. Malibonge igama lenkosi. Ngexesha lokurejectwa uthi engathi uba uXesibe masingasuki apho sazi okokuba uncedo luleli khona. Hayi. Yes, mfundisi. Ke. Andazi noba siyayivana le nto. Yho. Sonzakele isingathi utsho loo nto mgojwa, kodwa kwenzakaleni kwethu masingasuki noba sonzakaliswe apho sincedakala khona, kodwa masingasuki apho siyaziyo okokuba uba siwile kukhona ithemba lokokuba singaphinda sivuke. Yho. Yeah. Malibonge igama Verbeterings. lenkosi. uYesu benentlambanyana kule nkosikazi, kodwa le nkosikazi ayathatha intlamba isuke nayo, yasuke yazithoba phezu kwentlamba ebizwa nguYesu. Kunabantu abanyathelwa kwecikicane kwiindibano zikaThixo, umntu asuke athi andiphinde ndilibeke ngalo lonke elo xesha engaqondanga ayikokuliwa, koko kuthesta ukholo lwakhe. Yho. Hey. Hey. Phakama. Malibonge igama lenkosi. Ke. Uyabona ke xa ungazazi okokuba usuka phi noThixo, Yeah. usiya phi noThixo, Amadoda. ii-challenge ezizawuvela ziza kususa ebukhoneni bakho kuThixo. Yeah. Malibonge igama lenkosi. Kodwa singathi ba unondonga sizothi kule mvuselelo yanamhlanje apha kulihlathi lethu Thixo, phezu kwezinto zonke esigilana ngazo, phezu kwezinto zonke esijongene nazo, phezu kwezinto zonke esidibana nazo physically and spiritually, let's all install ifaith ebomini bethu. Malibonge igama lenkosi. Ayikho into ezawusenza okokuba siziphumelele ii-challenge ngaphandle kokholo. Ukholo lolu luthi awufuneki kule ndawo kodwa ububhizi uhleli. Because of ukholo lithi kule ndawo ukuyo noba kungathi awufuneki, but wena you belong Ilapho. here. Yakhala. Igama lenkosi. Singathi le ntokazi Dluliwe, dluliwe. ngeli xesha uYesu uba undabambi athi kuyo makuqale kuqala Kudla abantwana. abakhaya. Malibonge igama lenkosi. Yangathi iyavakala le nto, kodwa xa esithi nezinja, malibonge igama lenkosi, yangathi iyalumeza. Iyalumeza. Kodwa le ntokazi ngenxa Ewe, Ncwasana. yokholo yahlala selibizwa ngenja. Bathi ekugqibeleni zesijongo kokuba isiphelo sakhe Saba yintoni? saba yintoni. Oko wayekufuna azange akuzuzelwe na ngokokholo. Ngokokholo. Malibonge igama lenkosi. Siphuncukana nezinto ke efana okokuba siyazifumana ngenxa ye-lack of ufaith. Kholo, yes. Malibonge igama lenkosi. Mboneni. How I so wish okokuba sonke kule ndawo singaphuma siyazi okokuba ngelinye ixesha uThixo uyakuvumela ungene embandezelweni. Malibonge igama lenkosi. Mboneni. Eyazi okokuba kuloo mbandezelo akazukukhupha, koko uzawungena nawe. kunye nawe. Malibonge igama lenkosi. Namhlanje ke sizovula iindlebe zabantu bezivalwe luchuku. Sizovula amehlo abantu ebevalwe zizinto ezithethekileyo. Sizotshintsha ulwimi Xesibe labantu abafana kanye noMamiya. Abathi ngenxa yesimo sale gruphu kuthi mandiyeke, ayoyakho, into kaThixo leyo. Malibonke igama leNkosi. Sizotshintsha zolwimi namhlanje, silungise azukwenza ngakumbi, kodwa thatha ilizwi likaThixo suke kutshintsha intliziyo. Kuwa lo ngo.